Так, так, jigitler, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Чё там, давайте. Baslay qoyıń, basladıq qoy. Bastım, давайте, jigitler, bilemen sizlerdi basqanıńızdı. Так, Telegramǵa taslamaptı ǵoy. E, jigitler, jawın jawıp atır ǵoy, e? Так. Давайте, jigitler, jarıp taslayıq búgin. Kúni búginge, jigitler, ósip barayıq birge. Tak, tak, tak. Чё там, чё там, чё там, raxmet, jigitler, baslay qoyıń, baslanamız. Da, baslanadı, qashan baslanadı, yarım saat bolıp ótip ketti. Da, jigitler, házir baslanadı. Assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Eba, tak. Sizlerdi kútip turıppız ǵoy, jigitler, удачи стрим, raxmet. Чё там, от души qollap-quwatlaǵan jigitler, bárshege raxmet. Strim baslap aldıq, endi frag bizge kerek. Awa, awa. Ya, jigitler, bizlerden birew menen sóylesip atırǵan waqıtta dawıs shıqpaydı, buǵana. Avarist tilin baslap edim, red qolıp jiberse, qanday jigitler, sizler ne qılasızlar, qolıńızdan kóreyik, odan keyin kóremiz ǵoy. Asha qoyıń, waqıt joq, da, waqıt joq, jigitler. Mine, living room, как, living room shıǵıw degen ǵoy, basqasha oqıdım. ID jigitler, уже keldi, sizlerge beremen ID. Tak, jigitler, sizlerge ID, masterge aynalsın, jigitler, tez-tez kútpeymiz. Kettik. Уже waqıt ketip baratır, ya. Давайте, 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 jigitler. Sóytip, jigitler, jawın jawıp atqan, Qońırattan beri qaray keletin shıǵar jawın, ya? Nókiske qaray degenim ǵoy. Sonıń ushın dalada zatlarıńız qalıp qoyǵan bolsa, сразу kirgizip alıń, ya? Sebebi oynap atqan waqıtta jigitler мешать beredi. Házir men de sol dalada zatlarım qalıp qoydı, jigitler. Soǵan qoytam. Soǵan ne kirip alıńlar, ya? Men de úlgerem. Birge prag oynaymız. Men de sizlerdey balalarman ǵoy, jigitler, sizlerdey ápiwayı. Tak, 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 tak. Qońıratta jigitler quyıp atır deydi ǵoy. Eba. Eba. Давайте, давайте, jigitler, layklardı gúmbirletip taslayıq, qáne, kire bereyik tez, tez, tez. Eba. Jigitler, waqtında úlgerippiz ǵo. 69 игрок, jaqsı. Assalawma áleykum. Kirip atırman. 13-slot, 13-ler, há, jigitler? O, baslanıp ketti ǵo. Qanday lobby boladı? Jigitler, frag qoy. Frag, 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 frag. Turnir ushın, jigitler, opıt alıw, turnir, praktika alamız, jigitler. Taza obnova ma? Da, álbette, jigitler, taza obnova. Srazu taza obnovaǵa óttik, kelistik balalar menen. Qayaqqa kettiń, jigitler? Jawın jawatın bolǵanǵa. Men endi, meniki Qońıratqa jaqın ǵoy. Qanlıkól. Soǵan. Anaw-mınaw zat dalada qoymadı ma dep, jigitler. Ebay, sol jigitler, sizlerge de sol aytıp atırǵanım. Чё там, чё там, чё там? Eba, так, уже, jigitler, качество degen имба ma? Имба deydi ǵoy qazaqta. Eba. Как kóp qoydılar. Так, качество, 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 bomba. Jaqsı. Так, ele hám jigitler aǵartıw kerek, ya, чуть-чуть, ya. Нормально ma? Так, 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 чуть-чуть, jigitler, яркость beremiz. Это super boladı, jigitler. Чёткий ma? Ashıq házir oynaysızlar ǵoy. Oynaw sizden, sizlerdi kórsetiw bizden, jigitler. Házir. Jigitler, bárshege assalawma áleykum, xosh kelipsiz. Sizler kirisip kete almaydı eken ele. Taza kelgenler bolsa, jigitler, давайте chattı toltırıp, как birge общаться qılıp otıramız, sóylesip otırayıq, qáne. Давайте, Qaraqalpaqstan ushın, jigitler, давайте. Eba. Так. Bári jaqsı. Чё там, ey, kirisip kete almay atırman ǵoy. Как, MK kóp qoydılar. Evil, Lizo, Legend. Так. Evil. Pro. Vitas, aha. Insane. Sames, Laski ma? Qanday? KS, Yarko, Kazboy. Aha, World. Bizge fight kerek, fight pa? Mına jerde bolıp atqan uqsaydı. Tez, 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 tez. Kray, jigitler, qanday komanda? Bilmeymen. Sardor, Abdullah, Warrior, Mersi menen birge. Aha. Mersi, tanıstırasań ózi. Потом Kray, ózi taza komanda. VIP, Piton, Qanlıkól komandasına qarsı. Ne, anaw robot kestirip júrdi. Qalay sıypır shıqpay qaldı? Kishkene ǵana zat eken ǵoy. VIP, Quralbay. Da, Quralbay. И, чё-то ne istep júr Quralbay jalǵız? Eki jawdıń ortasında. Aha, granata. Granatalardıń jigitler traektoriyasın tolıqlay alıp kórsek, qáne. Ебать. Нахуй. Vip Erkin. Aha. Minus pa ne? Mersi. Vip. Quralbay. Krey. Mersi. Bul jaqtan поддержка bere aldı. Ortada Quralbay. Raptıń bárin kóreyin dep tur ǵoy. Men Quralbaydıń bar-joǵın bilmeymen. Shak, shak, shak berip tur ǵoy. Shak esitpew múmkin emes, Quralbay. Qarapayım Qáreke. Komandalası minus. Duo игрок bolıp kirgen oyınǵa. 20 komanda házirde 59. Yaq, 50 игрок. Raxmet, jigitler, saw bol degenlerge. Sardor, GG. Что-то kimdi kútip tur bul, ey? Nok adam ǵoy. Что там, kimnen qorqıp tursıń? A, bul jaqta vip xayp bar. Eba. De, minus qılǵan joq. Nok qıldı. A, viptiń aqırǵı úmiti. Xayp. Minus. Kray, jigitler, vip alıp tasladı ǵoy. Quralbay. Salawma áleykum, brat, qalaysız? Harma, strimlerime raxmet. Shamergen Tagam Muradov. Yaman qıynalaman seniń atıńdı aytıwǵa. Что там, aman ba? Что там, jigitler, strim baslap aldıq. 21:53 saat. Ебать, waqıt ótip baratırıptı. Давайте, jigitler, statistikanı ozıp keteyik odan. Waqıttan ozıw kerek bolıp tur ǵoy. Sizlerdiń hár birińizdiń, jigitler, qollawıńız júdá zárúr bizge. Quralbay, Kray, endi Turan Boys. Qoy de, Kray. Bizde Turan Boys bar. Zamenada komandalarımız kóp bizde. Oǵırlım. Kray. Quralbay. Turan Boys, Kray, aha. Zıyan joq ǵo, jaqsı, raxmet. Boldı, boldı, jigitler, от души. Bilemen ǵoy sizler qanday jaǵday bolsa hám qollaytuǵınıńızdı. Что там, jawın qayaqta jawdı? Info berip turayıq. Da, qolaysız jawın jawıp atır ǵoy. Da, báhárdiń jawını, jigitler. Mayǵa kelip bolsa hám úlgerdik ǵoy dep, olar hám kesh qalmayıq dep. Что там, nerde svet, что-то birew bar ǵoy ishte, ya? Ne zat bar ishte? Okey, Doni. Doni nok. Ájel kelip qalǵan ǵoy. Bul jaqlardan. Aha, Kings Power. Kray. Doni. Minus. Nurlan. Kings Power. Aha, Janas. Xan, XS. BCF. KN. KN yıllarda kórdim. Futbollıq. Biziń awılda qanday zat jawıp tur? Именно, jigitler, házir men Qanlıkóldemen. Bizde tınısh. Nurlanda tórt kill. Ray igrokların alıp tasladı ǵoy. Yaq, bar eken aqırı. Kray, что там, miyaz aldı. E, sen esik awzınan kire almay atırsıń ǵoy, Kray. Что там, ne bolıp qaldı sonda ketip, jigitler? Ne problema? Quralbay, qarapayım Qárekeń. Men de qatnasayın. E, álbette, jigitler, kele beriń, давайте. Bizler sol ózimizdiń balalar menen solay oynaymız. Kúnde prag turnir ushın tayarlanamız birge. И KN? Kireydi. Jigitler, ayttım ǵoy, esik awzına ele kire almay júrse, kirey. Qayerge deyin barasızlar dep. Ya, bir, jigitler birden qutırıp jiberdi ǵoy, Kiray degen komanda. Birewin jawarsań, ekewin jawarsań. Da, top 10-lıqqa hám kire almaysań, jigitler. Quralbay, чё там? Ne bolıp ketti? Mayek iship ketpesin aw. Tek всем. Kosoy. Kings Power. De, barlıǵı bir komanda ǵoy. Kayan igrok da bir komanda. Jáne Alfa. Rosen. Batya. Quralbay. Aha, bul jaqta Alfa igrokları menen VCF qarsılas boladı. VCF. Ye, okey. VCF. Tak, Alfa. Jaqsı, Erike. Sames. Laskis, aha, Insane. XS. Da, jaqsı oynadı, jigitler, bes kill jaman emes házirde. Biraq qarsılaslarda madark emes, eki komanda jigitler. Normalniy fight kóremiz házirde. Aha, bul jaqta jáne. Sames. XS. Birge úsh jaǵday, ya? Sames házirde. Sames. Sames alıp tasladı. Ya. Eki komanda, ya, nok bar. RGG igroka. Xan jaqın oǵada. Blot qarap bere aladı. Bul jaqta Night Shoxa, Night igroka. Qarawda. Aha. Aldı RGG igrokların. XS. Eki minus qabıllap aldı ózlerine. Komandasında, как, házirde toǵız kill. Eki igrok qaldı. Biraq bul jaqta Night. Night, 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 night. Jigitler, tún degeni ǵoy. Yo, Shoxa. Sulıw jaǵdaydı kórseteyin dep, chut-chut qaldı ǵoy. Salam aleykum. Kray 13 degen ǵoy. Kray 13 degen ǵoy. Qaydan bileyin, jigitler? Qanday eken? Qanday, brat? Qanday, qanaqa lobby? A, salaq PUBG. Bul qádimgidey, bul stak házirde lobby. Qanday, barı men qanaǵat etip házirde oynap turmız. Потом, потом, hámmesin nolden baslaǵanımız ushın, jigitler, barlıǵı standart, áste, ápiwayı lobbiden oynap kóremiz, и потом waqıt azaytıp kóremiz, потом luttu kóbeytip kóremiz degendey, áste-ásten bárin qısqartamız, qısqartamız, sóytip, sóytip, jaqsı, normalniy formaǵa kirip alǵannan keyin jáne bir úlken turnir ótkizemiz Qaraqalpaqstan ligasınıń úshinshi. Oǵan, jigitler, jáne bir plan kelip qaldı. Kúndelikli. Это как нормальный передача sıyaqlı, jigitler, kúnde kútip, qızıq trigalarımızdı alatınday. Sizlerge taza joybar deydi ǵoy. Televizorda kútkenindey. Normalniy sizlerge emociya bere alatın, jigitler, taza. Joq, kórsetemiz, jigitler. Ele anıq emes. Aytqan menen shala bolıp qalıp qoyadı. Ámelde kórsetkenimiz jaqsı, biraq ámelde tez-tez jolǵa qoyıp jiberiwge házir hám tayınbız даже. Просто isenbeymiz. Jańaraqta bir ideya kelip qaldı. Ol kópten beri oylap júrgen ideya edi, jigitler. RS. Tayfun, Ilham, Sigma, Zolotoy. Úsh kill. Ken, Batya, Brati Sport, Úshte, Expo, úsh komanda. Aha, eki kill, jaman emes. Mi 95, VCF. Как, bul jerde, jigitler, neshe komanda? 10 komanda kórip turmız. Hám de 23 komanda. A, 23 igrok. 23. Kiber игрок emes. Dawıs jaqsı ma? Это качество, jigitler, bomba. Endi dawıs qalay, dawıs? Bárshege assalawma áleykum, á, endi kelip otırǵan. Давайте qollap otırayıq. Mına shoqa. Komandamız benen kire almay qalıwımız múmkin, jigitler. ID, parol именно birinshi YouTube kanalǵa taslanadı, ya. Batya, qaramay turǵanlıqtan ne islep tasladıń sen? Meduza. Solar, Alfa, Evo, Meduza jáne. Sher. Jasik, Isef. Kosoy. Jasik. Как, jaqsı. Altı kill. Lyukmi, Sher. Zolotoy, Eres, Tayfun, XS. Bul jaqta Sher, 95 region. Bunda ping, jigitler, kayf ǵoy, 48, ya. Batya, zolotoy. Tak. RS. 16 kill. Komandasınıń jeti. Tilewov, mine. Jaqsı, Kamran, 103. XS, 95. Ya, meni taslap ketti. XS, jaman ketip tur XS ta. 95. Qalay kórmey qalıwı múmkin, ey, Vityaz. Pro Vityaz. Karlo, Key, King, úsh kill. Jaqsı. Men bul jaqta. Evo, Alfa. MKZ, Rustem. Sher. 85 region. XS. Power. Turnirge Evo Skill komandası. Turnirge nege, ne Evo Skill komandası qosılamız dep, ózińiz taslamasańız da bizler. E, kel, mına jaqta turnir bolıp turıptı, demey. Esitip turıppız ǵoy, máselen. Qayaqtan bilemiz bizler, jigitler? Evo degen komanda qayaqtan bileyik? Endi esitip turmız ǵoy. Ózlerińiz tanısasızlar, mınanday, mınanday klan bar. Давайте, bizler hám oynayıq deseńizler, давайте dep, bizler hám qushaq ashıp jigitler kútip alamız. Dım onday emes te, jigitler. Ótip ketkennen keyin ещё. Так, как будто bizler qospay qoyǵanday. XS, aha. Xan, Blood. Senpai, Samis. Ewa. Aha, Murat Esports. XS, Xan, Blood, Senpai, Samis. Eyba, qanday jep qaldı, á? Kóz benen qastıń arası deydi ǵoy. 95. Ǵayratdin Jolısbay. Dem alıs kúnlerinde prak bola ma? Boladı ma? Da, jigitler, boladı. Nege bolmaydı eken? Kúnde ǵoy bizde de prak. Просто так, keshegide turnir menen, turnir bolǵan gezleri, jigitler, turnirge itibardı bóldik. Odan keyin prak toqtadı. Tek sol waqıtta ǵana toqtadı. Bolmasa, kesh qalsaq ta kúnde boladı. Almaslap qalsa. 95 region jigitler, oynaqı deseń, pul jetip kele aldı. Altı komanda, 13 игрок. Zor. XS, Blood, Xan, Senpai, Samis, minus. 8 kill. Assalawma aleykum, qalaysiz? Jaqsı ǵoy, Kiber Qaraqalpaq, jaqsı. Чё там? Doslar ma? Jigitler, давайте. Tez-tez 100ge jetip alıwımız kerek, mına otırıs bolmaydı. Hámme obnova islegen shıǵar, ya? Islemedik pe? Taza versiya. Ayttıq qoy, taza versiyada boladı dep, jigitler. Ебать, ayna sınıq bolsa hám shıǵıp ketken ǵoy. A, sınıq bolmasa hám. MZ, RS, XS, jaqsı. Ekew. Ekew ǵana. Solo. Alfa. Meduza. MKZ. XS. Blood. Fun. Segiz kill. Jaqsı. Tak, házirde kill boyınsha jigitler kim baratırıptı? XS 95. Regionda bes kill. Biraq tolıq bular. RS ta tórt kill. Hár qaysısında bir killden. Aha. Kórip turǵanıńızday, tórt komanda qaldı. RS, Evo, XS, 95. Ебать, tak, jigitler, ema dep jigitler qoyıp kete berseń, ya. 95, RS, XS, tórt komanda, aha. Solo. RS, XS. Aha. 95. RS, что-то, e? Indemey júr, á, jigitler. Mına eki komanda indemey júr, top 1, top alıp keteyin dep tur ǵoy. 95 te, TJ. Da, oyın aqırına shekem. Oyın aqırına qaray. Janlandı. Kúshli komandanıń bári minus, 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 minus boldı, jawıp qaldı. Tak, King, Vityaz, Key, Onkar, yaǵnıy 95 region. Jeti kill, top 1. Birinshi orında, aha. RS, tórt kill, top 2-de. Sola, Meduza, Evo Alfa, top 3-te, eki kill. XS, Moynaq, top 4-te. KK, jeti, segiz kill, top 4-te, aha, top 5-te MKZ, bir kill. Kingspor, KN, aha, tek úshte, segiz kill. Batyadan altı kill, top 6-da, segiz kill, jigitler. 95, Sher, nol kill, top 7-de. Kamrot, Leufmi, 103, nol kill, top 8-de, Bisep Esport, top 9-da. Bes kill, jaqsı, biraq, что там, topta kóriniw kerek. Finalistler, Night Shoxa, Night Rock, bir kill. Komandań qayda, Shoxa. Top 11-de, Turan Boys, altı kill. RGG, yes, tak, top 12-de, úsh kill. Alfa igrokları top 13-te, nol kill. Qarapayım Qarekeń, nol kill, top 14-te. Krey, bizde taza komanda. Óship ólip qalmay, jigitler. Давайте kóreyik, qáne, Krey. Bes kill, top 15-te. Los, Lezo, Legend, top 16, bes kill. Golzo, Miyagi, Terror, Star Number, aha, úsh kill, top 17, top 18-de, VCF, aha, Kazbay, World, Yarko, nol kill. VIP, Qanlıkól, top 19-da, eki kill. Aha, qızlar. Nol kill, top 20-da, top 21-de Xanteler, eki kill, Waydulla, nol kill. Wero, Makiya, nol kill. 23-orında, 24-orında Avion Otelas. Aha, nol kill. S7, Viktor, yaǵnıy S7 igrokları, nol kill. 95 region, jeti kill menen top 1. Чё там? Batya, Close. Eń kóp kill qıla alǵan igrok, altı kill. Hám de komandalası именно, ya, soń. Eń jaqsı igrok, házir. KN menen KP bilesizler, turnirde Kurat Esport ekinshi orında. Kings Power bolsa úshinshi orında juwmaqlaǵan edi turnirimizde. Prizler. Ебать, reklama. Ay, ketti anawlar, ya. Ay, erinbegenler, ya. Ебать, islegen eken jigitler. Молодец, разработчикler. Endi jumıs islep baslaǵan ǵoy. Tak. Turnir ma, prak pa? Jigitler, turnir deppen ǵoy. Turnirde sharshap qaldıq ǵoy, turnir ótkizemiz dep. Prak, jigitler, prak. Turnirge qashan tayınbız degendey jaǵday, ózińizde forma kórip atırsam sizlerden, jigitler. Tak, сразу turnir ótip kete beredi. Sizlerdiń endi, jigitler, formaǵa kirip alıwıńız kerek. Jáne de aldınǵı formadan, ol aldınǵı, ol forma esaplanbaydı. Bizler tazadan, jigitler, ashılıp-ashılıp ósemiz ǵoy. Qalay? Jigitler. Чё там? Jigitler, tazadan kelgenler, kanalǵa aǵza bolıp qoyamız, ya. Jigitler, как Extraction Game, именно qaraqalpaq kibersportın, jigitler, kóteriw ushın birge kúnde tayarlanıp, ósiw ushın hár túrli streamerler shaqırıp, jigitler, birge Qaraqalpaqstan tanıtıw ushın, jigitler. Endi kibersport ǵoy, ol da sport ǵoy, jigitler. Kúnde trenirovать etemiz, tayarlanamız, birge ósemiz. Eń aldı igroklardıń barlıǵı usı jerde ещё. Bizge, jigitler, doslarıńızdı shaqırsańızlar da boladı. И bizlerge qosılıp, kanalımızǵa aǵza bolıp qoysańızlar, júdá quwanıshlı bolar edi. Kúnde layk basıp ketseńizler, от души. Basqa eldegiler hám kelip bizlerdi kórip, jigitler. Layk, mıyaqta поддержка degen bomba eken ǵoy dep, hayran qalsa. Sizler layk basqanıńızdıń ózi bir neshe aǵayinlerimiz kóriwine sebepshi boladı, álbette. YouTube'tıń nesi solay, jigitler. Ебать, нахуй. Ózgertip taslaǵan ǵoy. Давайте, 60 layk, jigitler. Lobby ashıp qoyıń. Laykti izi jıynap taslaymız. Da, ashıp qoy, jigitler. Shaqırıp atıptı. Nastroykasın ózgertip alǵan ǵoy. Fiasko, jigitler. Давайте 60 layk qılıp turayıq birge. Давайте, jigitler, jarıp taslaysızlar. Bilem, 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 jigitler. Qayttan bola ma? Da, boladı ǵoy. Ajaǵa, ajaǵa, давайте layk basıp keteyik, qáne. Assalawma áleykum. Strimge Úmit Ashirovich, raxmet, jigitler. Da, jigitler, mına jaqta anda 2 megabaytlıq pa qılıw kerek eken ǵoy. Sol baspaǵanbız ǵoy, jigitler. Bitta zagruzkası jibereyin, jigitler. Bolmasa lobby ashıq. Qalay bilsin, raxmet, jigitler. Neshede? Házir, jigitler, házir. Давайте 60 layk qılayıq, qáne, birge. Laykti kótermesek, jigitler, qurı otırǵanımızdıń paydası joq. Men sizlerdi qollaydı dep, jigitler, sizlerdi isenedi dep, sizlerge isenip, именно bizler usı jerdemiz barlıǵımız. Bir-birimizdi qollawımız kerek. Barlıq streamerler, jigitler, ózimizge usaǵan, bolmasa, konkurenciya bolıp atırǵanday streamerler barlıǵı usı jerden shıǵıwına isenemiz, jigitler. Birgemiz ǵoy. Assalawma áleykum, bratan. Wa áleykum assalam. Чё там, Maman? Чё там, qayaqta júrsiń sen? 2600 podpischik qılıp jibereyik. Yaǵo, 2600 bolsa, qayaqta qoyıladı, bilesizler me? 2600 bolsa, qayaqta qoyıladı, jigitler? De, otırdıq. Sol ushın, jigitler, hár 100 aǵayinda ERP qoyıladı. Umıtıp ketpeńler, á, esletip otırıń qayta. Чё там, чё там? Mına gáp, mákkam ma? Mákkam, mákkam, jigitler. Bekkem ǵoy. Islam Bazarov, чё там? 500 layk qılıp taslaǵan kúnińiz, jigitler, sizlerge bes ERP. Подарок. Sol ushın, jigitler, aǵaylarıńızdı shaqırıp, jigitler, kúnde hár qaysıńız birewden shaqırsańızlar hám ózi jetedi, jigitler. Давайте. Как, ózińizge usaǵan, yaǵnıy qollap, shın júrekten qollaytuǵınlar shaqırsańız, jigitler. A так bizler de óz ústimizde qanshelli qollasańızlar, ё-моё, jigitler, sonsha adam qarap otırıptı ǵoy dep bizler hám uyalıp óz ústimizde isleymiz, jigitler. Так sizlerdiń layk basqanıńızdıń ózi bizlerge qanshelli qollaw boladı. Постоянно men aytaman ǵoy, esletemen ǵoy, bilem, bilem. Neshe karta ещё? Neshe karta? До конца. Просто keshe nege óshirip qaldıq, jigitler? Boladı, boladı dep. Keshirińler, ya. Jawın joq boldı ǵoy. Barman ǵoy, bratan, boldı, boldı, dushi. Usı jerde bol. Assalawma áleykum, brat. Sharshama. Raxmet, wa áleykum assalam. Quralbay, чё там? Aman ba? Sekin, sekin boladı eken. Boldı, boldı, bilemen ǵoy, jigitler. Ásten, ásten. Давайте, 70. Изи ma? Kettik. 2598. Так, házir eki aǵayin bassa, kanalımızǵa aǵza bolsa, RP házirgi matchqa qoyılıp ketedi, jigitler. Kelistik pe? 2598 aǵayin ekenbiz. Bizde solay, jigitler, hár 100 aǵayinǵa kóbeygenimizde RP qoyıladı bizde. 2599. Eba. 60 boldı. ID go, давайте 70, jigitler. Soǵan jarasa qızıq bolıw kerek. Soǵan jarasa sonsha aǵayinimiz kóriw kerek. Давайте. Go, brat, go, raxmet. Чё там, Ilham? Neshe júrsen aqır, barmısan aqır? Jalımısan? Evo Skill komandası boldı, boldı, top 3-te. Evo, taza komanda. ID, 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 ID tayın turıptı. 64, давайте 70, jigitler. 70. Qıla alamız ba? Sizlerge RP bolıp keteyin dep turıptı. Sebebi qansha layk basıp qollap ketseńizler, sonshelli aǵayinlarımız keledi. Kanalımızǵa aǵza boladı, layk basadı. 2600 aǵayin. Ебать. Jigitler, soǵan jarasa endi kontentte bolsın. RP qoyılatını anıq qoy. Давайте. Layklardan gúmbirletip jibereyik birge. 64, 70, jigitler. Eba. Чё там, RP qoyılıp ketti ma, ne, ayaq astınan? 2600 aǵayin boldıq. 2000 qanday? 2600 da. Tilden shıǵıp keteyin dep tur, jigitler. Tez, tez, tez ósip atırmız endi. Bizlerdiń auditoriya Qaraqalpaqstan ǵoy, jigitler. Xalqımız az da. Dım anday ózbekskiy emes. Ещё bizler hesh kimge qosıp atqan joqpız. Barlıǵı ózimizdiń qaraqalpaq, jigitler. Sol ushın смело qaraqalpaqsha sóylep turıppız. Ózimizdiń YouTube kanalı bar, смело. Jigitler, joqarı kачествоda islewge háreket etemiz. Sizler hám endi maqtanıwıńız kerek ǵoy, mıyaqta strimer bar dep, jigitler, ya. Biraq bizler hám kóbeytiwge háreket etemiz, ózimizde jigitler kerek. Taza versiyada oynaymız ba búgin? Da, taza versiyada oynap atırmız, уже bir match tawıstıq. Давайте 80, jigitler. 80 qılamız layklardı. Profil qoy, alıp qoyamız, ya, jigitler, boldı. Bizler обновление qılıp jiberdik. Bu da обновление qılamız dep ayttıq qoy, kanalǵa tastaladı, jigitler. Sonday maǵlıwmatlar aldınan, sonday bir túsiniksiz jaǵdaylar bolmawı ushın aldınan aytıladı. Sizler hám aldınan bir zatlar aytasız, bizlerge esletip qoysańızlar, сразу sheshim qabıllaymız. Hámmege birdey bolatın, ya. Ukam, qalaysań? Bitta layk, menden. Ájaǵa layk basıp. Ебать, mına kelip tur ǵoy. Kim anaw, jigitler? Ещё качествонı túsirmey, logotipti qaqtan aldıń, óltik. Ебать. Deydi maǵan ájaǵası. Extraction Game-niń aǵası dewim kerek edi, á? Ебать. Qayaqtan alasızlar, jigitler, á? Go, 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 aktiv kóteremiz, jigitler, birge. Biraz qızıq boladı. Сразу tolıp ketedi, и потом endi kelip atqanlar barshılıq qoy, jigitler, ya? Jumıstan kelip atqanlar bar, именно. Bári zatın qollap kóriń, bilesizler. Logotipti качествосın túsirmey, прям alǵan ǵoy. Skill komandası keldi. Da, Evo, Evo, Evo. Aha, kóreyik qáne, qanday komanda, taza komanda deydi. Kóreyik, qayerge deyin barasız. До конца bizler menen júrseńiz, так, нормально. ID, ID, ID tayın turıptı, jigitler. Assalawma aleykum, brat, stream kelmeydi. Raxmet, Artur Nazarov. Bunday ǵoy, házir kelip atır dedim ǵoy, jigitler, sizlerge. Давайте, давайте, 80 layk qılayıq qáne. Go, birge, jigitler. Ásten ósemiz. Házir matchqa RP qoyıladı. Ha, bolmasa mınanday qılamız. Mınanday qılamız, ya. Ekinshi matchqa, jigitler, опрос qoyaman sizlerge. Давайте, oǵan deyin 80 layk qılıp turıń. Men sizlerge опрос qoyaman. Давайте, давайте. ID, parol usı jerge tastaladı, jigitler. Hesh ne qılmańlar, ya. Ne islew kerek endi? Kelse qoya qoymaysań ba? Ne islew kerek endi? Kelse qoya qoymaysań ba? Endi, jigitler, da, da. Go ID. 78, ya, 80 qılayıq, qáne. Top 1, MVP, RP или top 1-den top 5-ke shekem MVP alıp isleymiz. Bir RP dep, jigitler, опрос qoyıp atırman. Match baslanaman degenshe ne qılatın ne ǵoy? Top 1, eki, úsh, tórt, bes. Давайте 80, давайте 90, jigitler. Aldınan oynaymız. Bizler просто klan ashtıq ta, boldı, jigitler. Men túsinip turman. Basqalar túsinbey turıptı. Давайте, 90, jigitler, 90 layk. Kettik. Top 5-ke ne deydi? Jigitler, top 5-ke deyin ba? Házir bárin ózińiz sheshesizler. Sizlerge опрос qoyamız. Top 1 barlıq игрok, 68. Да, опрос jaratıldı. Давайте 90, jigitler. Go, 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 ay, jigitler, go. Birden kirip, birden tawsılıp qalsa, qızıq bolmaydı, jigitler. Oǵan endi ózimizdiń aktivimizdi kóteriwimiz kerek, aǵayinler. Bolmaydı mınaw, bolmaydı mınaw. Real Kibers. Qanday ol, jigitler? Real Kibers degen komanda. ID bermeseń, balalar kútip otır. Bilem, jigitler, kútip otqanın. Bilem, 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 bilem ǵoy. Bilemen, bilemen, bilemen. Qazaqsha aytıp qoyıp tilim. Tak. Tak, tak, tak. Короче, jigitler, sizlerge aytayın degenim, modeller kórinbeydi, modellerdiń bári alınıp saldı, jigitler. Strach, Arman, Strach, Axa, Shaxrux. Jigitler, конкретно aytayın degenim, bilemen, jigitler. Давайте, конкретно 100 laykta сразу tıńq etip taslanadı, jigitler. ID parol. Sol ushın, jigitler, layk basıp, gúmbirletip, aktiv bolsańızlar, kanalımızdı birge kóteriwimiz kerek. Barlıǵı ózimizdiń kiberigiroklar. E, odan keyin hár kúni jáne, máselen, prak, prak, prak bolıp turıptı ǵoy. Soǵan hám kúteyik, máselen, jalıqpaw ushın sizlerge taza joba boladı. Onı strim tawsılıwına qaray, именно strim ortasına ótken waqıtta, yaǵnıy ózińiz bilesizler ǵoy, jigitler, qay waqıtta ortası boladı dep. Sol ortasınan ótken waqıtta sizlerge taza joba aytamız, jigitler. Как расписание taslaymız, jigitler. Hár kúni qanday qızıqlar boladı. Sizler menen birge oylasamız, bir jańalıq aytaman, jigitler, odan keyin jáne. Házirde 88 layk pa? Sonı 100 layk qılamız, boldı, ketemiz, jigitler. Boldı. Отвечаю, jigitler, erkekshe. 89. ID parol bar, jigitler, tayın turıptı. Házir zat deydi. Top 1 MVP, RP, jigitler. RPnıń dawısı ótip baratırıptı ǵoy. MVPǵa RP ma, jigitler? Mına ekinshi men úshinshisinde bar ǵoy, jigitler. Top 1den top 5ke shekem MVP 68 ǵoy. Bilesizler, ana jerge опроста jazıwǵa, jazǵan gezde sıymay qaladı. Top 1den top 5ke shekem MVPǵa 68 beriledi. И потом top 1degi igroktıń MVPsı bar ǵoy, eń jaqsısı. Ol ajıralıp turıw ushın oǵan plyus 68 jáne salıp beredi. Yaǵnıy 120 и qalǵanlarına 68, top 5ke shekem. Bolmasa, úshinshi nede bar, dawısta. Top 1degi barlıq igrokqa 68 и MVPsına plyus 68. Yaǵnıy, qáytsem, 120 aladı. Biraq, bolmasa, birinshi dawıstı utıp baratırıptı házirde. Sol bolsa, eger de top 1 MVP RP. Bir igrok ǵana RP utıp aladı, jigitler. Чё там, Zakoy? Biziń 3000 layk qaytardı. Raxmet. TikTogıńa barıp 3000 layk bastım ǵoy men. Endi aytaman men. Bu jaqta ańsat eken. Ebay, TikTokqa hám ótiwimiz kerek, jigitler. TikTokqa hám, TikTok kanalımız hám bar, Extraction Game. Soǵan hám, jigitler, 150 aǵayin, ol jaqta sál itibar bermey turıppız. O jaqtan suwǵarıp, ne qılıp, qarap atırıp, jigitler, egin egip júriw kerek. Короче, 1000 aǵayinde ma? Qanshaǵa da strim qıla alamız, jigitler? Papay, papay. Quwdıń mınaw. Прям quwdıń ǵoy. Так, jigitler. Mınanday ǵoy. Eger TikTokta erterek jetsek, TikTokta hám, YouTubeta hám birden strim qılıwǵa háreket etemiz, jigitler. Házir 97 layk pa sizlerge? 100 layk bolsa, kettik, jigitler, 100 layk bolsa, kettik. 98 boldı. Серьёзно, серьёзно, jigitler, joqarıdaǵı опростı kórdińler ǵoy? Sol jaǵday, sol zatlar prizge beriledi. Házirge 2600 aǵayin bolǵanımız ushın. Bizde sonday jigitler, tazadan kelgenler barshılıq siz, jigitler, ya. Birew bir zat sorap atsa, jer ústinen kúlip taslamań, ya. Bizde hár kúni aǵaylarımız shaqırıp keledi. Olar aq kókirek boladı, bizlerdiń qaraqalpaqlar, bilesizler ǵoy, sada boladı. Odan keyin waqtına isenip qalmańlar, jigitler. Papa deymen ba, da, papa. Aslamǵa, Aslam, oy, bu, jigitler. Aslam, papa úyge qayt. Úydemen, úydemen. Jiyaǵa kel. Как, aldına oynaymız biz, просто класс. Boldı, boldı, jigitler. Давайте, 100 boldı ma? Má, shakabum, jigitler. Waqtına qaramań, waqtına qaramań, kirip ketiń, boldı. Parol qayaqta deydi ba? Parol mında. Birinshi parol soramań, jigitler. Parol keńespe ba? ID sorań, parol постоянно bir boladı bizde. Давайте, endi gúmbirletip kirip taslań. Endi kelip atqanlar, jigitler, layk basıp ketemiz, ya? Aylanıp kelip, házirde kire almay qalıwımız múmkin, ya, qarasıp turamız. Bizler qarasıp turamız, Erlan PUBG, чё там? Eken. Endi Keńesbay, чё там? Go, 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 kiremiz, jigitler, aǵıp kiredi bizlerdiń igroklarımız házirde. Dawıs top 1 MVP RP. Чё там, RP utıp alatın boldı ǵoy bizlerdiń jigitlerimiz. Awırıp ketti ǵoy. Top 1 MVP RP. 2600 bolǵanımız ushın bizler kóbeyemiz, jigitler. Kúnnen kúnge. Bizler toqtatıp bolmay atır ǵoy. Так, kanalımızǵa aǵza bolıwdı umıtpańlar, Extraction Games. Umıtıp qalıw qıyın, biraq umıtıp, yadlap alsańızlar, umıtpaysızlar. Давайте, давайте, jigitler, layk basıp taslayıq, qáne. Обновить ettińiz be? Da, обновить etip tasladıq ǵoy, jigitler. Обновить etip tasladıq. Ha, tez-tez kiremiz, ya, RP, jigitler, RP. Ya bolmasa, 50 000 som pulın alsa boladı, jigitler. Aldın aytıp qoyayıq. Ha, tak, aqsha kerek bolıp qalǵan jaǵdayda bolıwı múmkin ǵoy. 2600 aǵayin bolǵanım ushın RP. Чё там? A, yuslı oyın bolmaydı, yuslı oyın bolmaydı, jigitler. Ya, yuslı oyınǵa qarap qalmańlar. Bizde aǵayin kóbeygenimizge обязательно RP qoyıladı. Onı yuslı oyınǵa qospaymız, ol yuslı oyınǵa kirmeydi, jigitler. Máselen, eger de, jigitler, donat etken jaǵdayıńızda hám ol ózimizdiń Qarekeń igroklarına, jigitler, jumsaladı. Yaǵnıy, shashıp bermeymiz, jigitler. Endi, как, именно usı kanaldı kóteriw ushın barlıǵı sizlerdiki dep aytamız, jigitler. Смело. Bári, jigitler. Именно turnir bolǵan jaǵdayda hám, áytewir, sizlerdiń isenimińizdi aqlaw ushın tuwrı jolǵa salıp qaray ketemiz. Brat, ID parol aytıp jiberiń, ya? Mende set joq, kórinbey atır. A, ID parol, jigitler, ID 699 02 09. Til kelmey qaldı ǵoy. Waqtınan burın toladı, bilesizler, jigitler, ya. Go, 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 taza, jigitler, taza kelgenler. Kanalǵa aǵza bolıp qoyamız, ya. Oyınıńız ashılmay qaladı bizlerde, sonday. Házir bular qıyamet oynap atqannan bári jigitler kanalǵa aǵza bolıp, podpisaciya basıp qoyıptı. Jigitler, bir slot bosatıp bere alasızlar ma? Yaq. Batya, hesh seni tanımay qala beremen bar ǵoy. Sen hám qanday animelerdi qoyıp ala beredi ekenseń ǵoy da. Assalawma áleykum. Muhammed, 100K bolıwın nesip etsin. Raxmet, wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Qollap atırǵan bárshege jigitler, dushı raxmet. Biz birgemiz. Birgemiz hám de birgemiz. Ё-моё, jigitler. Qanday mas ketti, ya, kópler. Tak. Bizde seksualnıy nikler joq pa? Jigitler, sizler hám aytıp otırıń, ya? 87, 22, 46, bizde tolıqlay 3 minut bar, ya? Full 3 minut bar. Tak, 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 ózi ǵoy. Чё там? Батя. Тот самый батя. Ебать. 18-komanda, tórtinshi igrok keldi. Nege? Teklerińiz birdey emes ǵoy? NKKda bir adam kiriw kerek edi, 11 slotqa qarap jiberiń. Qáne? 11 slotta jigitler tap qarıq, tegińiz birdey shıǵar, awa. Tekli qashan kegete alamız? Kegete etkendey jigitler, ol kegete otqan igrok hám jigitler, ol birewdiń balası deyjaqpan ǵoy. Ol hám jigitler ózimizdiń bala ǵoy. Как? Ózimizdiń kiber igrok ǵoy, ol hám biz kiremen, sizler menen birge oynayman, sizlerdi qollayman dep kórip otırǵan igroklarımız ǵoy. Qalay ol kegetemiz, jigitler? Qalay qolımız baradı? И sizler tegińizdi birdey qılıp, komandalıq oyın kórsetemen degen jaǵdayıńızda onı kegete alamız. И kegetkennen keyin ol bizlerdi sógip atqan gezde bizler oǵan túsindirip otıramız ǵoy. Ебать, bilmey qaldıq ájaǵa dep. Sol ushın, jigitler, Чё там, чё там, aǵayinler? Давайте, bir hújim alayıq, jigitler. Easy. Kettik. Men bilemen, sizlerge isenemen, sizler jarıp taslaysızlar. Sizlerdiń qolıńızdan, jigitler, odan da artıǵı keledi. Qolıńız ushımen tık etip tur, jigitler. Qılıp jiberetin zatlarıńız ǵoy. 120, kettik. Go, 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 go. 22:49, ele igroklarımız kire aladı. 22:49 ba, 22:50-de start. Tak. 22:51, jigitler, 1 minut ótip ketti ǵoy. Bir adam kiriw kerek edi, kiriw kerek edi, kiriw kerek edi, jigitler. Ha, bilem, kirdi ǵoy. 18 stop. Ya, ma. Ilham, endi onday qılıp shıǵarıp jibere almayman, Ilham. Endi qoyıp turıń, tartıp alayıq kartanı. Jigitler, waqıt boldı, sonsha adam kórip otırıptı. Bul jerde 100 adam bar, jigitler. Birińizdi dep, basqalardan sógisine alıw bolmaydı, jigitler. Kettik, kettik, Quralbay. Go. Ne, biziń qarapayım qaraytın ketti ǵoy. Ótip ketti, baslań da, ótip ketti, jigitler. Alo, brat. A, bilem ǵoy, Ilham, endi ol hám birewdiń balası ǵoy, Ilham. Ne isteyin endi? Kúnime aytpaysıń ba? Házir meni sógedi, házir shetine aylanıp kelip, jigitler. Adam bar bolǵanda teklerińizdi birdey qılıń. Ásirese, Sunset, sen tekińdi birdey qıl, men shıǵaratın edim sol gezde. Yaq, endi esitse shıǵadı da, jigitler. Ебать, нахуй. Baslaw problema bar, jigitler. Ебать, jigitler, сам отвечаю. Bir nárse dese, maǵan aytıń. Ol sóginip, yamasa qırılıp, yamasa onı, jigitler, onıń menen eregisiwde emes gáp. Ol sıylasıqta, jigitler. Men hár bir, jigitler, bizge isenip kirip atqanlardıń bárshesin sıylayman, jigitler. Baqırıp sógingenińdi birinshi ret esittim ǵoy. Чё-то kóbeyip baratır, jigitler. Joq, sansha. Bir nárse dese, maǵan aytıń, jigitler, bolmaydı ol. Ol men hám, jigitler, hár qaysısıńız benen men hám sóylese alaman. Biraq ne keregi bar ol? Sıylasıq bolıw kerek. Hámmesi bir-birimizge isenip kirip atırıptı. Давайте, mıyaqta sıylasıq bar eken ǵoy dep, jigitler, húrmet bar eken ǵoy dep. Qalay shıǵasız bu jerden? В основном ózi adamlar shıǵıp ketip atır ǵoy. Jigitler, ol ózleri biledi. Ilham, bileseń ǵoy, Ilham. Men ne qıldım men, jigitler? Ебать, enimdi al. Ебать, нахуй. E, onday da, jigitler, qatırasızlar, ya. Как? Eba, jigitler, чё там? Это нормальный, да? А, так, eba. Mınanı ne qıladı? Качество, jigitler, bomba ma? Sizler ushın ǵoy. Sizler ushın. Давайте, 120, jigitler, easy. Qızlar ózleri alıp qashıp ketedi ǵoy, jigitler, sizlerdi. Sıyazı kózge túsken birinshi igroklardan házirde kóremiz. Qonaq, Sunset, Zakoy, Sıyazı. Xanterler. Aha, aha. Monah. Sunset, Zakoy, Sıyazı. Madi, Xanterler. Так, Mamat, Ruslan, Bro, Islam, Aura, ne bor? Islam. Zakoy. Sunset. Aha, kill. Aha, Islam. Pro igroka. Kenje, Islam. Madi. Top 1 MVP, jigitler, ayardı. Top 1 alǵan komandanıń MVPsına, yaǵnıy MVP, eń jaqsı igrokına ARP. Eba, qanday ya? 2600 aǵayin bolǵanımız ushın. Hár 100 aǵayinde bizde sonday sıylıqlar oynaladı. Top 1 MVP, yaǵnıy top 1 MVPǵa, yaǵnıy ARP qoyıladı. Ya bolmasa soǵan, sonıń summası, sonıń qunına teń bolǵan, artıq bolsa artıqsha, kem emes bolǵan igroklarǵa tarqatıladı maydalar. Maman. Fayta, kórmesek, basqa jaqtan kóremiz. Terror, aha, tawsıldı. Tawsıldı, aha. Tınısh. TWG. Jasik, VCF. VCF Esport, qarsılasları RK. Jasik, aha. Aksiya. Vera. Ебать, молодец. Qanday jigitler? Anıq. Чуть-чуть. VCF Esport. Aldı. Tórt kill. Nok bar, degen menen minus joq, ózlerine kele aldı. Jaqın arada hesh kim joq. Bul jaqta Kamron, Bagira. Bagira deydi, ne? Tarzandaǵı emes pe, jigitler? Tilewmi, 103 Kamron. Alfa, Alfa. Aha, fight tawsıldı. Fighting. Turan Boys, RS. Kórdik, RS oynaǵan shın barıldı. Birinshi matchta. Degen menen, 95 region igrokları full bolıp, top oyın alıp ketken edi. Igroklarǵa basım kópshilik esabınan. Full bolǵan esabınan. Ceza, Sakoy, Sunset, Mona. Tórt kill. Bes kill. Xanterler aldı Pekadonı. Jáne. Turan Boys. Terror. Aura. Sanjar. Psix. Top. Аниме. Crazy. Top. Sanjar. Psix. Joq te, как ещё? Aldı, biraq mına jaqta Fantaziya bar. Sanjar. Biraq, biraq, olay. Oyın kózqarasınan qaraǵan qáte, Fantaziyanı bayqaǵan joq. Sanjar, nok. Bul úlken qáte edi, Sanjar. Fantaziya, rattıń bárin kórip atırıptı ǵoy. S7 igrokları da barshılıq eken. Qayaqtan keldi, bilmeymiz. Как, Xanterler. Tez unlock. Da, óz komandadasları, yaǵnıy Xanterler menen birge toqnasıp kelip atırıptı, qarsılas bolıp atırıptı házirde. Al, sizlerden bolsa, jigitler, layk qılıp qolamız. Komment jazıp qollap otıramız. Давайте, jigitler. Kásirge. Вот, qızıq bolıp tur. Какой, 16. Jeńdi. Xanterler tórtinshi orında, jigitler, juwmaqlaǵan edi turnirimizdi. Основной komandası igrokları Ilham. Ekinshi komanda. Ilham, заходит. Xanterler minus. Biraq, jigitler, eki jaqtan eki komanda igrokları kelgen menen, ekewi de, jigitler, basqa-basqa. Bobi, Ilham. Da, ekewiniń de, jigitler, komandasları bar. Qızıq bolajaq. Ken de bar. Batya, Everest, Beka. Beka. Beka, Beka, Beka. Tawsılmaydı, jigitler. Как? Nala, Победа, Rakuza. Assalawma áleykum hámmege. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Qaraqalpaq PUBG. Что там? Ne jazıp tursań? Kórinbeyseń ǵoy. Raxmet. Phoenix, Beka, Ken, MJ házir nok. Everest. Qaraqalpaqshalar, da, jigitler, qaraqalpaqshalar dep. Ózimizdikin, jigitler. Toltırıp taslap, az etip dem almaysızlar ma? Az etip hawaǵa toyıp, ya. Ózimniń botlarımız. Ózimizdiń chatta toltırıp taslamaysızlar ma? Ne qılsa, jigitler? Boldı, отмена, Ózbekstan, jigitler. Ana ózbek kontentmeykerlerdi kóre. Boldı. Nala. Minus. Búgin bosap atırman. Da. Búgin de kesh bosadım ba deyim. RPdan alıp qoydım ǵoy. Давайте, jigitler, kanalǵa tazadan kelgenler aǵza bolıp qoyamız, ya. Kanalımızdı umıtıp qalasızlar. Sizge, jaqın doslarımızǵa hám aytıp otıramız. Bizler usı jaqtamız. Hám de hár 100 aǵayin kóbeygenimizde bizge как bu matchta yad bolıp ketedi. Как bu matchta kóbeygenimizde. Медведь. Б. Evi bolǵan. Enix. Yaǵnıy, házirde KM menen birge oynawda Qońırat Everest. Как keshegi Qaraqalpaqstan Úlken ligasında ekinshi orındı alǵan edi. Birinshi orında, bilesizler, Titan Gaming. Не только Titan Gaming. Qaraqalpaqstanda hám chempion boldı. Qaraqalpaqstan Úlken ligasına ekinshi sezonda chempion boldı Titan Gaming. Ol не только, jigitler, мировойda chempion ol. Yaǵnıy, PUBG Mobile Pro ligasında chempion boldı. Sonı bizler Qaraqalpaqstan ligasına mirát etip kórdik balalardıń jaǵdayın, jigitler. Ol jerde kim utqan, utpaǵan da emes gáp. Bizler balalarımızdı sınawda edi. И так Qaraqalpaqstan kibersportınıń dárejesin ósiriw edi. Mına maqsetimizge jettik, dálshe elde jáne de planlar bar. Birge ósemiz. Álbette, sizler qollap otırsańızlar, jan urıp otırsańızlar, jigitler, qansha dárejede qollap otırsańızlar, bizler soǵan jarasa, ебать, bizler qollap atır ǵoy, jigitler, ya, bizlerge itibar kóp ǵoy dep. Bizler hám uyalamız, sál tómenirek háreket etsek. Обнова qıldıq pa? Da, jigitler, обнова qıldıq. Jigitler, давайте, лайк, go, comment, лайк, jigitler, da. Toltırıp taslayıq, qáne. Toltırasızlar ma? Qaraqalpaq sıyla dep, jigitler, давайте, qaraqalpaq dep, ya. Qaraqalpaqstan dep pa, jigitler. Hár kim óziniń qollawı bar ǵoy. Az etip, jigitler, az etip dem alatınday bolıp, ya. Chat toltırıp taslap turıp, az etip dem almaysızlar ma? Ózimizdiki ǵoy. 10 komanda, 27 игрок. Давайте, go! Brat komandası, Alfa, Murat Esport, Vesef Esport, K, KNJ, 95, 95, 95 de, jigitler, sındırısh, bandası kelmas dep, jigitler, aldın oyınımızda top alıp ketti. RS, VIP, RS jáne de háreket. SS, yaǵnıy Sigma Squad komandası da bar. Ekel, King. Qaraqalpaqstan, da, Qaraqalpaqstan. Ǵayratin, Qaraqalpaqstan. Ya, ne qılsań, usı jaqta jerde ózimizdiki toltırıp taslamaysızlar ma? Kenji Islam. Timur Everest. Tak, jáne Islam Kenzi. Sola. Shaka. Baxa. Lil Art. Yaǵnıy men birge oynaytuǵın игрок házirde áhmiyetli jaǵdayda. Komandaǵa давайте, jigitler, da, komanda toltırıppız. Komandalarıńızǵa hám jigitler nabor ashıp, arqayın bola berseńizler boladı. Nabor ashıp, mına. Shetten birew kelip nabor taslasa, onı álbette óshiremiz, jigitler. Biraq ózimizdiń praktikada oynap, aktiv kózge túsken игрок komandalar bolsa, смело, jigitler, Telegram bilesizler, gruppada. 6000ǵa jaqlasıp qaldıq, 5900 dey aǵayinimiz bar. Qalay da komandańızda hár qanday klandı toltırıp alatınday, hár qanday jaǵdayda toltırıp alatınday aǵayinlarımız kelip, qosılıp atqanlar kóp kúnde. Hár qanday klandı neshe márte toltırıp alıwǵa boladı. Barlıq Qaraqalpaqstandiki barıp kelip shaqırıp qosıp, bir klan bolıp júrseńizler boladı, álbette. Sıylasıq bolsa, sol gezde bir-birimiz shaqırsaq, sol gezde úlkeyemiz. Давайте shaqırıp qosıp alıń. И nabor arqayın taslay beriń, jigitler. Ol hesh qanday óshirilmeydi. Telegram gruppada bilesizler ǵoy. Kibersport Karakalpak и Kibersport Karakalpakistan, jigitler. Telegramda solay. Kanalımızda 1261 zat aǵayinimiz bar. Telegram gruppamızda 6000ǵa shamalas aǵayinimiz bar. Почти 6000. 25 adam bar, jigitler, 25 adam. Что там? Stream sniper otırǵan shıǵar. Ya, tawıp qoydıq pa, jigitler? Bolmaydı, jigitler. Qollap ta otırıw kerek, umıtpay. RS игрокları, úsh kill. Da, basqa da sıylıqlardan qap qoyasızlar, jigitler. Qura jazılıp qalar, ilip ketedi. Bılay da. VIP, Kayt, Islam, Alfa, Kent, Kenje. Kayt, Islam, aha, nol, nol. SS. Tak, jigitler, ID parol nege YouTube'da deymiz? Sebebi sizler kire almay qalıwıńızdan qorqamız. Komandalarıńız benen birge jaylasıp almay qalıwıńızdan qorqamız. Sol ǵoy, jigitler. Тут SS, VCP Sport. Ya, VCP Sport. Eki bolmay atırǵan komandalardıń biri VCP Sport. Qoydı. Sigma Squad. Qáne. Al bul jaqta, brat. Komandası altı kill. Biziń komanda bilmeymiz, qanday dárejede oynaydı. Raxmet, Ǵayrat penen Joldasbaev. Alfa. RS. Alfa. 95. Давайте, jigitler, Alǵa Qaraqalpaqstan dep qoyayıq, jigitler, ya? Birge ne qılıp, Qaraqalpaq dep, Qaraqalpaqstan dep, jigitler, давайте toltırıp taslayıq. Ózimizdiki ǵoy bári. Shárt. BK. Usı qalay bolsa, jigitler, ID parol aldınan taslanıp otırıladı. Hesh qanday kútpegen halda. Mashina match bolıp atqan jaǵdayda hám ID parol kirip otıra berseńizler bolatın boladı. 140 layk jıynap taslasańızlar boldı. Ǵayrat красавчик, da, Ǵayrat красавчик bolıp tur ǵoy. Qızlardıń ózi jazadı endi oǵan. Yusef, Furqan. Что-то miye? Bolıp qaldı ma? Yusef bul faytta jeńiske eristi. Furqan 8 kill. Что там, turnirde joq bolıp qaldıń ǵoy, Furqan. 12 kill. Jaqsı alıp shıǵıp edi, biraq finalǵa komandasların. King. 3 kill. Jaqsı. Давайте házirge 130 layk, jigitler, kettik. Что-то, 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 пик, пик, пик. Ózbekstan degen jigitler esitip jiberdi ǵoy, ping. Avial, Murat Esport, ele bar oyınımızda, XS. Ǵayrat. Karlo. Ебать, нахуй, пинг заебал. Е? Ping, jigitler. Ping kóterilip ketti. Ping что-то oynap ketti, jigitler. Kóz tiyip qaldı pingke. Из команды. Карло Ахнок, XS, Жер, Братиспорт, Ас, Самес, Висеев та bar, degenmen, Нок, XS пен Висеев. Bul jerde qarsılasın kóriw, qarsılas bolıwı múmkin. Solay, Sherzat, Beka, Furqan, Nok. Ебать, sonsha kill men Nok pa? Beka. Furqan 8 kill men Nok. Keyingi karta ne boladı, jigitler? Keyingi karta bizde 1-ge 3, ha, XS penen qarsı. Beka. Keyingi karta Erangel. XS топ 1. Так, Самис 0, Solaq 0, Noneyim 1 kill, Xan 4 kill. Menimshe, sózsiz bul jerde óz kill, óz utısın ózi minneti menen aldı. Достойный Xan 4 kill, eń kóp kill qılǵan игрок komandasında. Hám de top 1 MVP qoyılǵan ERPnı jeńip aldı. Top 1de. Bul 2600 aǵayin bolǵanımız ushın bayram edi, jigitler. Что-то, jigitler, ping jańa ǵana kóterilip ketti. 2-3 minut burın. Sodan baslap ping shayıp tur ǵoy. Bılayınsha нормально, biraq PUBGta quwıp tur, jigitler. Давайте, go, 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 140 layk, jigitler, сразу ID parol taslap otıramız. Sebebi ózimizdiń statistikamız bar, jigitler. Soǵan jarasa, salǵan 140 laykqa jetip alıwımız kerek. Qalıp baratır, jigitler, bolmaydı ǵoy. Kuńırat Esport, Batya, Everest, Beka, Beka. Kuńırat Esport, 7 kill. Top 2de, top 3te Visef Esport, 14 kill. Jaqsı, top 3te Alfa, top 4te 7 kill. Top 5te 95 Region, 3 kill. Top 6da SAS, Sigma Squad, yaǵnıy 3 kill, S7, top 7de 5 kill. Fantaziyadan jaqsı kózge kórinip turıptı Fantaziya házirde. Kenje. Axa, joqlarıńız 3 kill. Bir fayttan edi bul. Top 9da RS, 3 kill. Sigmadan top 9da edi. Top 10da Brat komandası, 6 kill. Visef Esport, Enigma. Axa, 5 kill. Jaman emes, qarapayım Hurricane top 12de 1 kill, TWG top 13te 0 kill. Star, Y, Terror hám BX 8 kill. Jaqsı kózge tústi bularda. Top 14te bolıwına qaramastan. MJ top 15te 0 kill. Yana, Bobby, Yar, top 16, 7 kill. Top 17de Patriot Gaming, 3 kill. Hunterler top 18de 8 kill. Jaqsı. Jaqsı emes negizi. Top 19da Solar Maman. Top 19 jigitler 1 kill, top 20da Turan Boys 3 kill. Tukmi, Cameron, Bagheera 103, 1 kill. Qızlar top 22de 1 kill. Egze top 23te 0 kill. PJ, Hooligan, Qarekemse top 24te 0 kill. NKK 25te 0 kill. Давайте, 140, jigitler, kete bereyik qáne, keyingi matchqa. Úzbahar ma, bar bolıńız, jigitler, amansızlar ma? Jeńilip kiyatırsalar ma? Ё-моё. Qaraqalpaqstanlı ǵayrat endi Joldasbaev от души. Kúnimen toqtap kiyatır ǵoy. Sharshamasın qaraqalpaq ushın. Давайте. Toqtamaymız. Nege toqtaymız? Visef Esport, Furqan eń kóp kill qılǵan игрок. Visef Esporttiki házirde. Visef Esport bolıp turıptı házirde top 2 komanda. Так, 8 kill, eń kóp kill qılǵan игрок. Zako eń jaqsı игрок. 18 orında bolıwına qaramastan, ya, jaqsı. Xan eń aqırı killdi alıp, komanda ushın top aydın alıp bere aldı. Hám de ózi MVP jeńip aldı, yaǵnıy RP jeńip aldı, XS Xan. Da, eki redi. Давайте, давайте, 140, jigitler. Давайте, birigimiz kerek.